Puilano hambai, joto chini Tiprasa takhuk tei bukhuk songno. Belaino kha khamsao, kha thwio, haya khe ba kha baimani kokno. Miya lai thangnaio belaino nugwi kha khamsakha, tamoni bagwi hwnkha hwnkhe Tiprasa rok tamo wngmani kwlaikha, tabuk phano khao bhabi maya, haya khe khao uansugwi maya. Belaino gothokya gothok kamio. Chini bororok party no belaino torjago, haya khe party no belaino proud feel hai ma tongjago hai ani khao uansukmung. Bororok jeswk phano dopha kwlwgwi tongthung, teibo dopha haya khe ba jati no uansugwi, party no uansugwi divide haya khe ba biphrang tonglai tongo tabukbo. Chwng miyao tamo buini borok, tamo chini borok. Kaisa Tipra Motha bini ideology tongo, bini Tipra Mothani songchamung kaisa tongo, bini naharmung kaisa tongo. Omo wngkha Greater Tipraland. O Greater Tipraland no norok sababik hinwi ta uansukdi takhuk tei bukhuk song. O Greater Tipraland belaino nangmani, haya khe ba belaino chini banchinani lama, haya khe ba manthai soktani lama. Obono uansugwi chini bubagra sak mangno hamya khai phano chini bagwi fight khlai tongo. Chini Tiprasa rok bo omo hai kheno 20 dopha Tiprasa rok fight khlai tongo. O somoio kwbangma political leader rok chwngno kebengmung tongnaino. O kebengmung tongmao ang chini Tiprasa rokno obono koinani muchungo. Chini manthai, chini sokthaio kebeng se tongo hwnkha hwnkhe, o takhuk tei bukhuk song, chini Tiprasa rok norok tangwi sichaya ba? Tini norok buini dophani borok bai tongwi norok omo hai khe o yang yang kisa piring wngwi bibranto khaijak tongmao tangwi norok o lamao himwi tongkho. Norok sichana nangkha ble, uansukdi. Tini norok buini kok bai utung mutung thangwi meeting misil khaiwi buini nok bokhogo, haya khe omo hai party office bokhogo, tamo mannai omo bai? Society nosto wngo. Chwng uansukya ble. Chwng uansukya buini nok nukhung haya khe bo buini party office rok bokhoknani. Omo society nosto wngo. Omono uansukthai kwlaio. Kintu norok buini dophani borok bai swklwkjagwi haya khe bo omo hai sajagwi tini omo hai samung khlai tongo. Norok uansuk de nai, omo bwswk chaya kwlai. Ebong Sukla Charan Noatia tini IPFT ni wngwi chwng borom rio bono, bo tini minister wngwi mankha na. Phiya ba rajnitik, politics omo hai khe khaiya. Omo hai rajniti khaina hwnkhe joto borokno khlai mano. Chini thani bo thwi hor tongo hai se. Chini thani bo phan tongo. Chwng bo yakung yak gwnang no. Chwng bo khlai mano omo hai. Phiya ba society no chwng nosto khaina thangya. Kintu omo hai khe no norok nosto khlaina tongkha hwnkhe muitu narwkdi. Chwng bo chup tonglak, chini sikla, Tiprasa, 20 dopha haya khe bo YTF rok nila tonglak, norok omo kaisa muitu narwkdi, nangkha hinkhe chwng bo hor phrang rinai hai se. Kintu mwthakna nangnai o kokrok, o samungrok khlaimani no norok obo o hamya khlaimani rokno norok tabukbo rosai naiya kho. Tini meeting khaidi, misil khaidi, na khaiya. Tini ani oro nini oro khlaina mano. Phiya ba, o tei mungsani property no nwng nosto khlainai, nwng le suba ba? Omo se ani question. Tini kwbangma BJP bo leader chini Tiprasa rok tongo. MP tongo, minister tongo. Tuma khai mankha ba? Jati no to naiya no naiya, dopha no to naiya no naiya. Taibo se ur phrango, haya khe ba bulai toklai khlaio. Omo ki norokni MP ni uansukmung? Omo ki minister ni uansukmung? Norok ki government sorkar phai tamo norok bulai toklai khlainani phai? Haya khe ba norok buini wngko property haya khe buini samung rogo buini kebengmung wngnani phai? Sorkaro phai khe hinkhe manthai soktaino mani di, je wngya tongmani wng rwdi. Kwbangma chini Tiprasa rokni bibranto wngjak, kwbangma chini Tiprasa rokni manthai soktai maya wngjak, Oro rogo se naidi, Roman script maya wngwi tongo, chini kok bai ta swidi hin tongo. O jaga o chini borok rok bo ta khaidi, nangya, Bangla script lekho, ei je, na, eta sob cholbe na to. আমাদের যে উপলক্ষে যে আমাদের তিপ্রাসাদের জন্য, হ্যাঁ, আমাদের যে রাইটস আছে, আমরা এটা পাওন লাগে। Kintu tini tamo borok buini kok baino tini omo hai kheno Roman script nangya, hai khe omo hai nangya tini salai tongo. Kintu omo to chaya bwle, Tiprasani bai khaini hinwi ongkhorkhe Tiprasani bai khaidi. Kintu ba nwng manthai sokthai le jotoni no manani odhikar tongo, rights tongo, omo to norok ma rinai no. Kintu nwng tini government no achugwi maya swkang khe nini manthai sokthai rinai hinwi nwng tini kunu kok pungya. Roman script bagwi saya. Nuk bwle nugwi tongo, sabo sa, sabo saya. Nugwi no tongo. Phiya ba nokni bagwi bo din hamya salsa le phainai hai se. Norok bo sob somoi le minister no achugwi chok chok khai tongmani hin ta uansuk di. Norokni bagwi bo din hamya phainai, sal hamya phainai. Jottoni bagwi no phainai. Tini interlocutor manani digi thangwi tongma jaga bo. Buini dophani borok bo chini Tiprasani bai bahai khe kaham nanya ba. Oro to nugwi tongo chwng agi chini saming tongo. Khaijak tongo, butharjago, toktharjago, wak suya hai khe. Ha, oboni bagwi no to chwng sani tong bwle. Tini o sanma jaga o bo. Buini dophani borok chini kebengya. Chini borok bo kebengo. Party si khaio hwnkhe ba, party khaidi. Nwng tamni oro tei rajniti khaiwi teibo kesang kiring khaiwi nini ani hinwi tewaisa ani nini jaga bo nwng no tewaisa khagwi riba. Tini chini borok bo jurito tong bwle o jaga o. O je interlocutor manma jaga bo chini bubagra no kwbangma din ri hinwi, rinani hinwi. Kintu ri khamu, chwng saimano ri khamu. O jaga o riya wngmani karon chini borok rokni yak tongo. Riya wngmani karon chini neta rokni yak tongo. Omo tei kebo ya. Omo je chini Tiprasani biruddi tongnai neta rokno. Uansuk di, Tiprasa rokno tei tamo khlainai tongkho, Tiprasa rok tei tamo wngnani tongkho. Jaga thangkhai bujago tokjago. Tini ADC ahai jaga Khumulwng, ADC area kaisa, o jaga o nini nok thaio thangwi se nwng tini ui Tiprasa bai wansa bai thangwi meeting khaiwi nwng tini bujago tokjago hwnkha khe nwng boro sogwi khe uansuk di. Tini nini jaga, nini area, nini government, nini sorkar o jaga o, ADC area o, tini nwng se bujago hwnkha khe nwng boro sokka uansuk di nai? Nwng boro sogwi kwlai kha nwng uansuk di nai Tiprasa rok? Bui khaisigwi, khaisigwi kolom tikhi kwlaiwi, sak thwi kwlaiwi tini khai tongo. Sakno thwi riwi, thwinai khe thwinai, thangnai khe thangnai hinwi khai tongo. O somoio se norok khe ang nugo lekha pora gwnang kwbangma borokno gari kai thanglaio IPFT, BJP khainai rok. Chini borokno Tiprasano tamo sanai borokno tai, tamo hinnai? Oborokno chwng siwi hinya, murkho sikitto, osikitto borok se hino chwng borokno. Tamoni bagwi hinkha hinkhe, nwng tini lekha pora gwnang borok hinkha hinkhe, nwng tini oro executive hinkha hinkhe, nwng tini tangwi oro thangwi bulai tongwi? Nwng tini tangwi oro buini nok nukhung bokhok tongwi? Omo kunu rights tongo hai de? Omo hai kunu niyom ang swijak tongo hai de? Kunu law order rijak tongo hai de omo hai? Kwrwi bwle? Nini society ni tangwi nosto khaiba? Nwng siya nukya hinkhe nwng achugwi tongdi, teibo nwng borokno dophano nosto ta khaidi. Nwng tongwi ma mle nini nwng tongdi ta. Chini manthai chwng sannai, thwiyasak chwng sannai. Nangkhai nwng bai phano fight khaina wngthung, nwng Tiprasa phano wngthung, nwng bai phano chwng fight khainai. Kintu nwng chini Tiprasa ni bagwi samung khlai ya hwnkhe, nwng buini dophani bagwi samung khaikha hwnkhe, nini bagwi phano chwng fight khlainai hai se. Nwng Tiprasa bai wngthung, jesa phano wngthung, chwng Tiprasa, Tiprasa, Tiprasa phano hor nangwi thangthung, kintu Tiprasani jagao nwng nangkha hinkhe hinkhe le nono bo chwng phiyok glak hai se. Omo muitu narwkdi, kintu chwng jotoni bagwi kaham naio, oro ani tongthai siniya, nini bagwi bo jotoni bagwino o manthai sokthai, phiyaba sichabai siri Tiprasarok norokni je wngna thang wngwi thangkha, chwng obono kaham khe jurito khaiwi chwng miliwi tongnani naio. Kintu ba norok miliwi maya, kintu tangwi maya. Rang puisano hamjagwi buini kok kaham bai norok ta twijak sidi. Buini muani bai norok ta khlaijak sidi. Norok sisa sidi kisa. Tiprasa dophano mwthangnani bagwi jotono phaidi, pal baksa khe chwng samung khlainai. O samungni bisingtwino chwng chini Tiprasa dophano chwngsacha khaiwi chini uklokni generation no bo chwng kaham khaiwi chini next generation rokno chwng kaham kwrwng khe borok thang tong hinwi step nahalainai. Tei joto Tiprasa rokno kaham kwrwng tongdi, chini bubagra o haino kaham kwrwng khai chini tewisa sakmang hamwi chini Tripura o phaiwi chini chwng bai baksa, chwng bai baksa khai samung khlainai. Tei norok Tiprasa rok jotono sisadi, thansa wngdi. Belaino hambai, khulumkha, joto Tiprasa rokno ayuk logwi tongdi.